El fabricante de lavadoras no quiere que sepas esto. Por si no lo sabías, toda lavadora acumula mucha suciedad al interior. Toda la suciedad se acumula con el paso del tiempo y va dañando de a poco tu lavadora. El fabricante no quiere que sepas esta información porque una lavadora sucia dura mucho menos de la mitad. Y es ahí donde está el negocio de los fabricantes y de las grandes tiendas. Ellos quieren que tú pases comprando lavadoras y gastando tu dinero. Siendo que una lavadora que tiene su correcto mantenimiento puede durar sobre los 20 años sin problemas y lavar la ropa al 100%. El vendedor, ni el fabricante, ni las marcas de detergentes te enseñan cómo lavar o cómo cuidar tu lavadora. Nosotros vamos a tu casa a limpiar tu lavadora y realizar mantenimiento, y además te enseñamos cómo cuidarla para que nunca se vuelva a ensuciar. Debes entender que este problema pasa en todas las marcas de lavadoras y en todos los modelos. Se debe a la mala calidad del agua, al uso excesivo de suavizantes y a la mala calidad del detergente que venden en Chile. Si quieres saber cuánto vale este trabajo, parte de 65.000 pesos en adelante, va subiendo, depende del tipo de lavadora que tengas y la distancia en llegar a tu domicilio. Y vuelvo a repetir, lo mejor de todo es que te enseñamos paso a paso cómo lavar, cómo cuidar tu lavadora y que nunca más se vuelve a ensuciar. Lo que no les gustará a los fabricantes, y podrás tener tu lavadora por muchos años sin problema y sin necesidad de pagar porque te la reparen o porque la limpien. Recuerda que atendemos en todas las comunas de Santiago 100% a domicilio en casas y departamentos, y puedes pagar en efectivo, transferencia o con tarjeta de crédito hasta 12 cuotas sin interés. Si quieres saber cuánto sale en tu comuna y en tu lavadora, puedes escribirnos al WhatsApp más 569 2030 1577. También puedes ingresar a nuestro sitio web que aparece en el link de arriba de nuestro perfil.